Tere! Minä olen Karkusta ja tervetuloa vaattamaan Karl ja kylälliset saadetta. Selle saatteessa me tutvumme erilliste inimestega ja küsimme kysymyksiä nende käest. Ja nyt onkin meillä ensimmäisenä kylällisenä siin Timmu. Tere Timmu, kuidas sinun läheb? Tere! Minun läheb hästi, aga natukse halvasti. Oi, miks siis nii? Ma mängisin täna naabritunuga koos peitust. Ei, ma läksin ühte väga suurde põõsasse peitu. Aga see tuli pilluke, ma sõin oi-oi. Oi-oi, Timmu. Aga kuule, räägi natuke endast. Ma olen Timmu. Ma olen 4-aastane ja ma tulen Tartust. Ja mu emme on Marilyn Monroe ja isi on Michael Jackson. Timmu. Nüüd sa küll vist liialdad. Nad on ju surnud. Ma ei liialda! Kuidas sa julged nii arvata? Aga muide, ma jõin eile alkoholi ja ma jäin purju. Ah, Timmu, alkoholi ei tohi juua. See pole sulle üldse kasulik. Ja kas su vanemad üldse teevad sellest midagi? No isi ise andis mu maistu seda alkoholi, kui ta jõi seda ühe teise naisega. Ja siis nad ütles, et Timmu, vähemalt mingi juhul ütles, et ta emmele. No ja siis mina küsisin emmelt, et kas ma võin siis asjast sinu videos rääkida. Ja siis emmas seda ka kurjuks, tegi tuka-tuka mulle. Ja siis ma läksin solvudes Tõnu juurde, aga Tõnul oli ka mingi tüluks. Aga mina läksin siis rohku mõlema. Ja siis põhjan Tõnu juurde aaseks. Väga huvitav jutt sul, Timmu. Aga aitäh, et olid külalisena siin ja... Aitäh, väga meeldiv oli! Ja... Nüüd siis võtame vastu meie teise külalise. Tere Veera Venemaalt! Kuidas läheb? No priviet, Karl! Tänan kusimast! Minul läheb halvasti! Miks sul siis halvasti läheb? Ja läksin neile enda miehest lahku. Mis teil siis juhtus? Ta oli loll! Ei usu. Usu! Ta on loll, siis ta ütles, et mina olen loll. Ja nagu öeldakse, kes teisele nime annab, see seda ise ka kannab. Nii et mina tatoveerisin ta otsa ette sellise teksti nagu ma olen loll. Nii et ta on loll. Kas see oli ikka õigesti tehtud, Veera? No oli, oli! Nüüd kõik teavad, et ta on loll. Aga Veera, kas sul on mingid hobi? Oi! Kuule, Karl, minul need hobisid on kullalt. On surpamist, on vetehupamist ja on kalankivarju kalangitamist. Väga palju hobisid on minu käes. Vau! Väga huvitavad hobid. Aga aitäh, et olid külalisena. Paka, paka! Ja kolmandana külalisena meil on siis Pekka Soomest. Moro, Pekka! Mide mene? No morro, morro! Mides, poro? Mie mulle menne? Mikäs sun nimi olega? Karl Gustav. Kalle Gustav! Karl Gustav. Kalle Gustavi! Karl Gustav. Karle Gustav! Karl Gustav. Karli Gustavi! Karl Gustav. Karle Gustava! Ütle Karl. Kari! Karl. Karla! Karl. Karlo! Karl. Kalle! Karl. Karl, joo, see pääs see olikin, joo. Mida iganes. Aga Pekka, sa oled Soome kuulsam YouTuber. Räägi, millised videoid sa teed enda kanalile. No mä teen kato paljon blogeja ja kalastusvideoita. Mä oon tommone kunno kalastusmies, joo. Väga tore ju, et sul selline hobi on. Joo, see on kuule tosi kiva. Mutta hei, sanopa moi mun vlogille. Joo, moi! Joo, moi. No niin, valmista tuli. Ei kun editoimaan. Kas sä nagu nyt monteerikki sitä vä? Editoimaan! Tää tuli joku virus näköjään. Laitetaanpa kiinni. Aitäh, Pekka, että olit saates kasas. Kiitos. Aga jah, nüüd saimegi meie külalistega räägitud. See oli selline väga huvitav video seekord.
mega cringe, ma ütlen teile. Kui soovite teist osa, siis pange ikka pöidla püsti. Ma loodan, siis tuleb teine osa. Võibolla ei tule, võibolla tuleb. Kes teab. Aga meie näeme järgmistes videotes. Ciao!